tout le monde. Soyez la bienvenue dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. E nou pe retrouv nou live à la maison avek zot pou not réunion de l'enseignement. Un coucou spécial à tout le monde. Mo pou donn kelke segonn pou zot tou kapav rantre, konekte, parski d'un moment à l'autre, kan nou rant live, nou bizin donn kelke segonn. Amen. Et soyez la bienvenue dans le nom de Jésus-Christ. Mo swet zot tou, bann nouvo, bann nouvel, se bann kikenn ki fek konekte avek nou, e bann kikenn ki la premie fwa ou pandan set semenn pe antann nou. Que Dieu vous bénisse e ki zot kapav kontinielman res an kontak e an koneksion avek nou. E kapav kontinielman swiv e que Dieu vous bénisse chacun d'entre zot. Amen. E mo pe les kelke segonn e coucou spécial à tous les membres de l'église de Seal Church. Et que Dieu vous bénisse et que la grâce de Dieu accompagne zot. Restez en sécurité. Mo demann ke personn pa fer okenn imprudence, me ke chacun d'entre zot, zot kapav swiv le protokol e osi pran boukou de prékosion. E osi le sang de Jésus-Christ, bien sir, li protez nou, me li inportan osi ke nou pa fer bann foli. Amen. Voilà un coucou spécial, on va commencer en prière et puis on va passer à l'enseignement de ce soir. E mo pou demann zot, comme d'habitude, quel que soit n'importe ki réunion, ke réunion de mardi, réunion de vendredi, réunion de dimanche, ki zot kapav rod enn plim ek enn papie pou zot kapav note e pran referans bann parol e bann verse ki sa kapav ed zot pou zot kapav grandi. Amen. Alafin, nou atann ke chacun d'entre zot, zot kapav grandi avek le mesaz e ekoute e osi persevere avek le Seigneur. Amen. E osi, enn ti lanons, alafin osi, nou pou tous li, e ziska manier zot tou pe konekte, e osi zot tou pe gagn letan pran enn ti plim ek enn papie. E avan ki nou koumans an priyer, apartir de se dimans, nou pou esey de, e mem le praise and worship, apartir de se dimans, praise and worship an direk a legliz, e mem bann kikenn ki a la mezon, parski nou fer enn fason d'administrasion ke sakenn so tour pe vinn a legliz. E nou, zot kapav a la mezon, mo demann zot dan lamour de Dieu, konekte a 9h30 pou loue, ador Dieu ansam avek nou, avek le mizisien, lekip de louanz, d'adorasion, e ki zot kapav ansam avek nou loue, ador Dieu. Mo ankouraz le manm de legliz d'être connectés à cette heure et aussi de mettre de côté toutes les habitudes e tou bann kiksoz, me osi de prendre vraiment conscience ki inn ariv letan pou nou kapav cherche Dieu. Amen. C'est vraiment le temps de chercher Dieu, parce que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, li repoz à l'ombre du Tout-Puissant. Amen. On va commencer en prière et puis ce soir, nou pou rant dans l'étude de la parole de Dieu aujourd'hui, ki Dieu finn depoz dans notre cœur à partager. On va rendre grâce. Et si to sel à la maison, poz lame de to leker. E si to ena an fami, nou trap nou les mains des uns et des autres, on va prier. E mo demann zot dan sa bann moman de priyer, soyez sérieux, moman de l'écoute de la parole, soyez sérieux, parski nou pa pe kone ziska kan nou pou res online. Setadir ke kelkepar, se the new normal, nou pou bizin aksepte li, me azordi, ke Dieu li ed nou pou nou kapav res serye avek toute chose. Amen. On va rendre grâce à Dieu aujourd'hui ensemble, dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo priye twa pou chacun d'entre nous. Seigneur, merci de donn nou la grâce d'être dans ta présence. Mo priye twa pou chacun d'entre nous qui nous sommes à la maison pour cette réunion, Seigneur Dieu. Mo priye pou to lamour, to lagras, to lafors, to lape, to lazwa, Seigneur Dieu. E mo priye pou to lintervansion. Saint-Esprit, mo akeyir twa. I need you right now. Nou pa pou fer nanye san twa, Saint-Esprit. E mo demann twa ki to pran le kontrol de cette réunion. To ed nou, prepar leker de chacun d'entre zot. E mo priye twa, seki branse, mo demann to lagras dan zot lavi, dans le nom de Jésus-Christ. E nou tou nou dir enn gran Amen, amen, amen. Aujourd'hui, le titre de notre message, enn ti moman pou elabor li. Me azordi, mo pou demann zot ke le mesaz, li pa enn mesaz ki pou konsern tou le kretien. Amen. Li konsern tou le kretien, li konsern sirtou bann kikenn ki fek konn Bondie. Ena boukou de fwa, ena bann kestion ki zot anvi poze, zot pa pe kapav. Me nou pou anglob le mesaz pou tou bann personn e bann manm de legliz finn ansegne, me li osi, li pou ed zot pou zot kapav pli aprofondi dan la parole de Dieu. E azordi, nou pou res enn tipe pli aprofondi dan la parole de Dieu. E nou pou ouver nou Labib dan le liv de Colossiens, le chapitre 4, le verset 2. Amen. Le livre de Colossiens, le chapitre 4, le verset 2, nou pou rann, e nou pou lir, pardon, la parole de Dieu. Livre de Colossiens, chapitre 4, le verset 2. Mo donn letan ankor pou seki fek zwenn avek nou. Coucou spécial. Dieu vous bénisse, les nouveaux, les nouvelles, ki konekte avek nou. E mo demann zot ki zot kapav pran, ena nimero telefonn laba. Pran sa nimero telefonn la, konekte avek nou pou bann reket de priyer, pou enn swivi, silvouple. Ed nou pou nou kapav ed zot. Amen. Mo fer la lecture de la parole. Persévérez dans la prière. Veyez-y avec action de grâce. Nou tou nou konn lapriyer, nou deza ansegne lapriyer se kwa. Me regard osi, li dir, veyez-y avec action de grâce. Li osi dir, veyez-y avec action de grâce. Li osi dir, et aussi avec action de grâce. Se kwa action de grâce? Laversion anglez, nou apel sa thanksgiving. Amen. Avan ki nou pou elabor sur cela, on va rendre grâce à Dieu pour la parole. Et on va dire à Dieu de nous aider, car la parole, c'est Dieu lui-même. La parole, c'est la vérité, c'est l'Esprit de Dieu. Et nou pou priye ke cette parole li kapav aujourd'hui la bonne semence sur la bonne terre. Nou dir Dieu mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo priye twa pou la parole de Dieu. Aide-nous, dirige-nous. Mo pran, Seigneur Dieu, Papa, l'autorité dans le monde spirituel. Mo liye tou bann demon, bann pwisans satanik, bann lespri vwayazer. E mo priye twa, Seigneur Dieu, ke se moman li pou enn moman beni. Seki a la mezon, Papa, ed zot, Seigneur Dieu, Papa, pou zot kapav konpran sa parol la. E mo priye twa that you put your words in my mouth. Let thy words be like fire, and the people that listen be like wood it consume. Consume the heart of the people, Papa. Mo priye twa, ki twa to pran kontrol sur cela, Saint-Esprit. Mo glorifie to saint nom. E nou tou nou dir enn gran amen, amen, amen. E aujourd'hui, c'est quoi le remerciement? Nou pou rant enn tipe plis an detay, nou pou fer lobzektif de notre message aujourd'hui. Me aujourd'hui, mo anvi aujourd'hui, avan ki nou al de lavan, ena enn tem bien apropriye ki nou pou elabore e nou pou touse aujourd'hui. Se tem ki nou tou nou kone, boukou de fwa, li finn pas an traver, boukou de fwa, boukou dimoun pa finn konpran ki ete sa. Ena boukou de fwa osi, boukou de personn finn mal interpret li. Ena osi aujourd'hui bann nouvo, bann nouvel ki fek rant dan legliz, se enn letid ki pou ed zot pou konpran. E se kwa egzakteman, e kouma nou pou apros nou de Dieu. Amen. E aujourd'hui, se thanksgiving. E le mo grek dan sa mo thanksgiving la, se eucharistia. E-U-C-H-A-R-I-S-T-I-A. Se kwa sa? Se nou montre lagratitid e nou montre le remersiman anver Bondie. Se sa ki li pe rod montre, se sa mo la. Me aujourd'hui, mo pe anvi aujourd'hui amenn sa enn tipe pli profon. Swiv mwa, pa rate, parski sa li pou ed zot pou nou kapav. Me le mo egzak laba, l'Ancien Testament a été écrit en hébreu et le Nouveau Testament a été écrit en grec. Me le mo egzak laba, an ebre, laba, dan sa mo de Nouveau Testament ki nou fek lir la, le mo ebre ki kapav elabore, li le mo yada. Ok? E pa gagn traka, nou pou donn tou sa bann term la enn ti moman. E seki pe anvi pran not, se Y-A-D-A-H. Ok? Se yada. Se kwa yada? Li egzakteman le mo laba, ok? Eucharistia, se egzakteman le mem mo ki nou trouv dan le liv de Néhémie 12, verset 46. Mo donn zot kelke segonn, ouver le liv de Néhémie 12, verset 46, e nou pou konekte sa de kiksoz la. Mintnan, nou pou al konpran se kwa. Se kwa lapriyer? Nou kone lapriyer, me laksion de gras. Boukou dantre nou, nou pa konpran se kwa laksion de gras. Amen. E Labib dir nou koumsa, e le liv de Colossiens 4, verset 2, persévérez dans la prière, veillez-y avec action de grâce. Li dir nou persevere dan lapriyer, me osi avek aksion de gras. Mintnan, nou pou al gete se kwa laksion de gras. E mo panse se enn baz pou tou bann kretien, e bann nouvo, bann nouvel, e nou pou al konpran so profonder. Mintnan, le liv de Néhémie, chapitre 12, verset 46, sa mem mo aksion de gras, li trouv li parey dan sa sapit la, me an ebre. Li dir nou koumsa, mo lir li avek zot, le liv de Néhémie 12, 46, car autrefois, du temps de David et d'Asaph, il avait des chefs des chantres et des chefs de louange et d'actions de grâce en honneur de Dieu. Amen. Regard ki li dir, il y avait au temps de David et d'Asaph, il y avait des chefs de chantres, des chefs de louange et d'actions de grâce en honneur de Dieu. Sa mem ve dir le mo yada. Aujourd'hui, nou pou tous enn tipe sa kontex, nou pou tous enn kiksoz extrememan inportan. Tous tomem a la mezon, dir koumsa, mo pou donn momem latansion pou al konpran le profonder. E aujourd'hui, nou trouve ke se David e Asaph, se enn dan bann kikenn ki ekrir preske 60%, mo met David e Asaph toulede, de le liv de Psaumes, zot finn ekrir boukou dan le liv de Psaumes. Me aujourd'hui, nou pou al gete mintnan, quel est le secret ki nou bizin azout avek lapriyer dan se dernie tan. Labib parl nou, persévérez dans la prière et veillez-y avec action de grâce. Ena de soz, ena lapriyer, ek ena enn lot kiksoz ki Die anvi atir nou latansion aujourd'hui pou nou kapav al konpran sela. Mintnan, selon le liv de Nehemi 12, verse 46, sa mem mo action de grâce la, li reperkit osi dan le liv de Nehemi 12, verse 46, e osi, li ve dir le mo yada, osi le mo toda. Enn ti moman, pa gagn traka, nou pou vinn lor tou sa bann mo la, enn ti moman. Li konekte. E regard ki li pe dir, au temps de David et au temps d'Asaph, bann la ti ena bann sef de sant, bann sef ki pe loue, adore, bann sef ki kelkepar ti pe kapav kondir lepep an priyer, me osi ti ena bann kikenn ki ti pe kondir dans les actions de grâce, qui veut dire aujourd'hui, le thème de notre message aujourd'hui, c'est comprendre la louange et l'adoration. Praise and worship. E regard azordi, nou finn explike kourtman ke Labib dekrir nou kler, persévérer dans la prière et aussi avec action de grâce. Le mo exak, se yada e toda, ki ve dir kelkepar, nou pou bizin kelkepar ena enn praise and worship azordi. Écoute moi bien, ce mot a été détourné dan sa dernie tan la. Amen. Mo met lobzektif de notre message azordi, kot nou pe ale. Nou pou al, c'est quoi praise and worship? Eski li inportan? C'est quoi louange et adoration? La puissance derrière louange et adoration, e kelkepar, bann ansegnman bazik ki pou ed nou, pou nou kapav vreman rapros nou de Die. Il est le temps maintenant de kontan Bondie. Amen. Azordi, nou pou tous, nou pou bros sa gro tablo la, pou ed zot, pou zot kapav konpran. Azordi, avan mo al de lavan, ena de trwa kiksoz, se ke mo ti anvi partaze. Mo finn ekrir li la e mo anvi azordi partaz sa avek zot, avek boukou damour, avek boukou de sinserite e osi boukou, e mo pe anvi azordi, silvouple, pour l'amour de Dieu, nou bizin think outside the box. Nou sorti dan sa kontex ki kelkepar nou finn ankadre, me nou bizin al konpran laparol. Savedir pou toultan nou parl andeor de labwat, sa pou bizin ed nou pou nou kapav elarzi nou manier de panse. Azordi, mo anvi partaz enn zafer avek zot. Nou panse, nou fason de viv, se parey kouma enn parachit. Tan ki nou gard li ferme, li pa efektif. Me dimoman nou ouver li, li vinn vreman enn kiksoz ki li vinn useful, le mo angle, li vinn enn manier apropriye de s'en servir. Ena defwa, fode pa nou gard nou dan enn kare. Me azordi, les azordi ke lansegnman de laparol li kapav adrese pa zis a legliz de Seal Church, a tout le personn ki pe tann sa parol la, a tout le nouvo nouvel ki vini. Boukou de fwa, zot rant dan enn legliz, zot trouv bann la pe lou, pe sante, pe sante, enn ti moman sanz manier sante la. Tousala, li pou ed zot, a tou bann nouvo nouvel, pou konpran se kwa exakteman ki nou fer dan lamezon de Die. Me azordi, mo ti anvi elabor de trwa ti zafer. Enn mesaz ki pou adres a tou bann kretien, bann nouvo nouvel, tou lemond, e sirtou bann kikenn ki finn demann bann kestion, kifer nou sante? Boukou dimoun rant dan legliz, dir, "Be, pardonn mwa pou le mo, mo koze dan enn kontex bien kri, pou zot kapav konpran. Be kifer dan mision bann la sante?" Sorry pou lexpresion, hein. E mision, li anglob tou lemond. Li anglob tou bann kretien, parski se bann nom ki bann la done a Lil Moris anver nou. Amen. Me azordi, mo kapav dir li, be poukwa nou bann kretien nou sante? E azordi, mo ti anvi azordi, e osi elabore, le louanz, ladorasion finn perdi so valer. Donn mwa kelke segonn, mo elabor de trwa ti zafer, pou ki sa li pa les par deryer bann lezot kikenn. Premie kiksoz, se ke la realite e vreman tris, enn tris realite ki pe arive. Kan nou koz louanz, adorasion, pardonn mwa, mo pou et inpe fran. Zot kone, zot pou konn laverite, laverite pou afransi zot. Mo pa le ofans personn. Please, pour l'amour de Dieu, mo pa le ofans personn, me selman li inportan ki nou kapav adres sa bann parol la. Parski dimoman mo pran laparol, mo zet dan enn plas ki nwar, li pou amenn lalimier. E boukou kikenn finn kelkepar, atraver de sa, tonbe, ou mem kelkepar, finn kelkepar site. Parski poukwa zot pa finn konn laverite? Regard ki Zezi Kris mem dir, "Vous connaîtrez la vérité, la vérité pou afransi zot." Enn sad reality, se ke ena bann verite ki vreman tris. La premie soz, se ke kan nou dir praise and worship, bann la dir koumsa, se enn konser. Enn konser ki bann dimoun pe fer, e bann la pou asosie sa avek, tann mwa bien, li danzere la, laglwar de lom. Sa dimoun la ki sant bien sa, sa dimoun la ki fer louanz, adorasion bien. Azordi, larealite ki vreman tris, se ke kan nou parl de praise and worship, nou gagn tandans pans a enn konser ki enn dimoun pou fer. E dimoun la, kelkepar, li pou amenn laglwar pa ver Die, me ver limem. Azordi, nou pou pas leponz lor tou sa bann zafer la. Nou pe adres li pou kapav tir bann dout dan bann latet de bann kikenn. Azordi, mo finn anvi dir zot enn kiksoz, an priyan, E se mesaz, li pou adres boukou, boukou, boukou avek bann ansien de legliz. Amen. E mo ti anvi dir li, pa kone, bon, sa, lalinn la, mo ekrir apre, me mo anvi dir li aster la. E kan mo ti pe priye, Die inn depoz sa dan mo leker, Die inn dir mwa koumsa la, al dir tou mo bann ansien de legliz ki zot ena enn gran valer pou li. E zot, koumadir, la prunelle de so lizie. Li rekonet le parkour, le travay ki zot finn fer pou li. E akoz de sela ke se mesaz pe et adrese pou kapav amenn zot ver li. Se sa le mesaz de Die ki depoz dan mo leker. Mo tann set vwa kler kan Die finn anonse, finn dir, so bann ansien ena enn gran valer pou li. Wi, nou kapav dir, frer, be mwa, mwa enn zenes, mo pena valer. Non, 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 non. Mo pa pe parl ki Die fer favoritis, non, non. Me Die anvi azordi ke, kelkepar, li anvi, mo apel sa ki, gat enn tipe so bann ansien, anvoy so lame pou kapav repran zot, pou amenn zot ver li, le Seigneur lui-même. Amen. E azordi, se sa ki azordi Die anvi kas bann kiksoz e ki kelkepar pou donn so bann ansien lavaler e osi lansegnman neseser pou amenn li. I don't know why, pourquoi just downloaded from heaven, se sa ki Die li anvi azordi fer. Amen. E mo vinn premie, se enn realite bien tris ke kan nou parl de praise and worship, nou pans enn konser ki pou amenn laglwar dezom. Se pa sa enn praise and worship. Dezieman, boukou dimoun fer larzan avek bann tiket ek bann CD. Amen. Li vinn enn sours, koumadir, kelkepar pou gagn money, pou fer profi. Me se pa sa praise and worship. Nou finn telman familiariz nou ek enn routinn dan legliz, nou rantre tou le semenn, mem san, mem isi, mem laba, ki sa finn perdi so valer, se bann realite vreman tris. Ena osi kelkepar nou pe servi bann kontex de Labib movez, e osi kelkepar bann pep pa pe ena enn lexperyans avek Die. Amen. Pena lexperyans avek Die, e li finn kelkepar louanz, adorasion finn vinn, koumadir, enn routinn, enn parti de legliz. Koumadir, li vinn, koumadir, la inn ariv sa, sa inn ariv sa. Me azordi, nou pou al tous tou sa bann zafer la azordi. E azordi, nou pe anvi azordi kot la, ena bann sertenn verite ki nou anvi parle. Ena bann move konsepsion ki nou pou bizin brize. E Die anvi amenn enn lord. Ki mo kapav dir, le mo exak, Die anvi batir lezansien ruinn, remet so legliz dan sa dernie tan la. E Die anvi ki so legliz ador li an espri, an verite. Amen. E azordi, kelkepar, ena bann move konsepsion, se ke bann ansien finn trouv enn nouvo zenerasion, finn amenn bann nouvote, bann la finn kelkepar debalanse. E se sa ki Die anvi fer. Mo pran lexanp, lontan, bann ansien ti pe pran le karne rouz, ti pe sante, ti ena enn stil de fer. Me kelkepar, kan le nouvote finn rantre, finn debalans bann ansien. Azordi, mo anvi parl ek tou sa bann ansien la. Ekout ziska lafin de se mesaz. Parski se mesaz, li pou twa e Die anvi kelkepar renouvle twa. Amen. E kelkepar osi, boukou bann la finn dir ke nou, louanz, adorasion, nouvo stil finn retir Die dan legliz. Li finn, tann mwa bien, li finn vinn enn show plito ki kelkepar et santre ver Die. Amen. Lalouanz, ladorasion finn vinn, bann la finn tir Die dan legliz e finn kelkepar vinn enn fason kot, koumadir, santre sur enn, koumadir, enn show, li vinn enn show olie, koumadir, atann lonksion Bondie, atann prezans de Die. Azordi, nou pou al anglob tou sa bann kiksoz la. E azordi, que toutes les choses soient faites selon le Saint-Esprit, e se sa ki le Saint-Esprit anvi adres se mesaz a tou bann kretien. Si to pe tann se mesaz a l'extrémité du monde, to an Australie, to Angleterre, tous to mem dir, Die anvi beni mwa azordi. Amen. E mo anvi al de lavan azordi, kot la, kelkepar, nou pou elabor sa, e ki kelkepar, nou pou demann led du Saint-Esprit. E si to alamezon azordi, demann led du Saint-Esprit azordi pou konpran. Parski nou pa pou kapav elabor sa san led du Saint-Esprit. E nou pou al rant dan bann kiksoz ki vre. Tann mwa bien avan mo al de lavan. Lalouanz, ladorasion, se pa enn show. Se pa enn konser, se pa nanye. Lalouanz, ladorasion, se enn fason de viv avek to Bondie. Amen. E azordi, nou al de lavan, mo pou ouver enn verse de la parol de Die, e azordi, nou pou elabore. Mintnan, nou koumans dan nou mesaz. Tou seki nou finn fer, nou finn tir bann dout ek bann manier de panse. Me azordi, mo demann a tou bann zanfan, a tou bann nouvo, bann nouvel, a tou le zenn, mo pou demann a tou bann ansien ek bann ansienn de legliz, mo pou demann a tout le pep de Die, port atansion e ki azordi, par le Saint-Esprit, nou kapav rebatir e remet le fondasion kouma sa dwa et. Amen. E a lafin de se mesaz, li pou enn benediksion a tou lemonn e mo atann ke le Saint-Esprit, li kapav tous notre vie. Le livre de Jean, chapitre 4, le verset 23. Li dir, mais l'heure vient, elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car c'est là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Quelle vérité dans sa parole là. Li dir, l'heure vient et est déjà venue que les vrais adorateurs, nou pou ador le Père en esprit et en vérité. Et c'est ça ki Dieu demande. Et aujourd'hui, mo partaz a bann nouvo, bann nouvel ki fek rant legliz. Zot trouve vinn dan legliz de bann kretien, bann pantekotis, zot trouve pena okenn idol. E se sa ki azordi nou anvi eklersi zot, se ke nou adres nou louanz, adorasion pa ver enn idol, me ver enn Die ki gran, ki vivan, e li pe tande, e enn Die ki an espri e an verite. Amen. E azordi ke kelkepar, li inportan de konprann sela. Mintnan, nou pou rant dan bann verite e nou kapav koumans kelkepar met bann baz e nou ale e nou kont boukou ankor, mo redir, boukou sur le Saint-Esprit, de konprann se kwa. Mintnan, avan nou al konpran se kwa louanz, ladorasion, mo redir, avan nou al konpran se kwa louanz, ladorasion, nou bizin al konpran mintnan kifer nou loue, nou adore. Zot pe konpran? Avan ki mo pou rant dan le tem, mintnan, kelkepar, nou pou fer enn gato. Mo pa kapav met lakrem epi mo met maspin. Ok? Seki nou pou fer, nou pou pran li dan so baz, nou pou met maspin epi nou pou met lakrem sur sela. Me la maspin la mem, mo pe koz enn gato, se kwa mintnan e kifer bizin loue, adore? Nou koumans par maspin la, epi nou pou met lakrem la. Kifer bizin loue, adore? Avan nou al delavan, nou bizin konpran sela. Ena enn verite, tann mwa bien, nou tou, se enn verite iniversel, ikonpri mwa ki mo devan zot antan ki serviter de Die, ninport kisannla, nou vinn ver Die pou nou demann Die enn kiksoz. Seigneur, mo demann twa, mo pran lexanp dan sa pandemi la, Seigneur, mo demann twa, protez mwa, ma fam, mezanfan. Protez nou, gard nou de tou mal. Nou demann Die laproteksion. Seigneur, pourvoir an nou bezwin. Seigneur, beni legliz. Seki toultan nou demann Bondie enn kiksoz. A sak fwa ki nou vinn ver Die, nou demann Die. Nou tou dir demande a la mezon. Dir for, demande. Nou tou nou demande. Mintnan, be, li inportan de konprann, kan mo rant dan lapriyer, mo demann Bondie. Me li inportan osi de konprann ki twa azordi, ki to'nn vinn donn Bondie. Die, nou toultan pran avek li, me ki nou kapav donn Die? Amen. Le liv de Psaume 50, le verset 12, li dir, Die dir koumsa, si mo ti fin, mo pa ti pou dir twa, parski lemond e tou kiksoz apartenir. Labib osi dir tou lor, tou larzan, li apartenir a Die. Me ki nou kapav donn Die? Eski nou kapav donn Die nou larzan? Eski nou kapav aste Bondie? Eski nou kapav amenn enn sakrifis ver Die? Me ki nou kapav donn Die? Ena enn kiksoz ki azordi ki nou bizin konpran. Nou toultan demann Die. Li inportan de konpran sa. Alafin, zot pou al kone. Kan mo loue, ador Bondie, li enn moman ki mo pe donn Bondie. Kan mo ekout laparol, se enn moman ki mo resevwar de Die. Amen. Alafin, zot pou al konpran sa, extrememan inportan. Me azordi, li inportan ki nou pe amenn ver Die pou nou ofer a Die. Amen. E azordi osi, Labib dir nou koumsa, portons un sacrifice de louange vers Dieu. Amen. Se kwa la louanz e ladorasion? Mo pou explik li. La louanz e ladorasion, se kiksoz ki nou amene, nou donn a Die. Amen. C'est le fruit de notre cœur. C'est le fruit de nou, kelkepar, nou gratefulness. Setadir le fri ki nou remersie Die. Nou vreman grateful, nou dir twa mersi. C'est le fruit maintenant d'un leker ki pir. Se enn fri ki nou dir li mersi. C'est un fruit de tout notre cœur. C'est quoi maintenant? Se enn sakrifis ki nou ofer ver Bondie. Se kwa la louanz, ladorasion? Se enn sakrifis ki nou amenn ver Die. E tann mwa bien, se li apartenir a Die. La louanz, ladorasion, li apartenir a Die. Die dir dan so parol, Dieu siège au milieu de la louange de son peuple. Amen. E azordi, il est important de comprendre, se ki kan mo vinn ver Die, se pa mo pran la. Boukou de fwa nou pran, me nou ofer. Li inportan de konprann sa diferans la. Kan mo vinn ver Die, mo ofer mo louanz, mo ladorasion, e sa, se enn lofrand ver Die. Amen. E kan mo pou resevwar laparol, mo resevwar enn touse de Die, sa Die donn mwa. Me li inportan de konprann, ena enn sel kiksoz ki nou kapav donn Die. Le fruit de notre leker, le fruit de notre bouche, le fruit de nou lalev, se sa ki nou apel nou louanz e nou adorasion. Eski zot konpran se swar? Mo panse li ase kler. Mo pe sey elabor sa pli sinp ki kapav, pou tou dimoun kapav konpran. Kan toultan nou done, nou pran avek Bondie, me ki nou done, ena enn sel kiksoz ki agreab devan Die, se nou louanz e notre adorasion. Amen. Mintnan, se kwa la louanz? Se kwa ladorasion? Mintnan, nou pou rant sur cela. Amen. La louange, tann mwa bien, la louange, c'est quoi la louange? Nou apel li praise, e an angle, mo apel l'adoration, worship. Maintenant, seki pe pran not à la maison, ekrir. La louange veut dire mo remersie Die pou kiksoz li fer pou mwa. Seigneur, mo remersie twa pou to proteksion, mo dir twa mersi, to'nn donn mwa enn fami, mersi, mo remersie Die pou kiksoz ki li finn fer pou mwa. Zot la mem se swar, amen. E deziem kiksoz, se la louange, se mo remersie Die de kiksoz finn fer pou mwa. E ladorasion, se, tann mwa bien, mo pou dir li la, se dir Die komie to kontan li e komie to ador li. Nou pou rant lor la dan enn bon kinzenn de minit, nou pou met sa an fors pou zot kapav konpran. E tann mwa bien, a tout les membres de legliz, se enn size ke nou bizin vreman pran an konsiderasion. Pa zis louanz, adorasion nou fer dan legliz, mais notre vie doit être une vie de louange, d'adoration tous les jours. Amen. E azordi, mo anvi azordi explik zot, c'est quoi la louange, l'adoration? La louange, se mo dir Die mersi pou tou seki li finn fer pou mwa. E ladorasion, mo pou dir Die, mo kontan twa e mo ador twa. Nou pou rant enn tipe bien an profon dan bann minit a venir. Me le mo ebre pou sa bann la, li vreman diferan e li inportan de konpran ki sa bann mo ebre la, li amenn nou pli profon avek laparol pou nou kapav konpran ki li pe rod dir. Amen. Nou pou res mintnan, nou pou kas li dan zot lakaz, met enn kolonn, ekrir louanz e adorasion. Dres enn kolonn, ekrir louanz, adorasion. Ok? Louanz, zot souligne, adorasion, zot souligne, zot dres enn kolonn, nou pou donn zot bann eleman pou sa pou ed zot boukou, boukou, boukou. E azordi, mo anvi dir zot ke kan nou pou etidie sa, li pou donn zot set fors e konpran se kwa sa. Parski le mo ebre, ce sont des mots ki ena plizier rasinn. Get mo pran enn lexanp pou zot kapav konpran. Pou mwa amenn enn mo, mo pran enn lexanp, de trwa mo, pe fer fre, nou kapav dir freser, nou kapav dir kouran der, nou kapav dir ena enn ler fre. Tou sa bann mo la, li amenn mwa ver sa ki mo pe apel ki pe fer fre. Savedir ke dan le mo inportan, se pe fer freser. Morisien, ena kouran der, ena ler fre, ena, mo pran lexanp, enn divan, tou sa bann mo la, me li amenn, me sak mo, li explik li pli bien. Zot pe konpran mwa? Enn divan, se enn kiksoz ki bouze, enn freser, se enn ler ki fre, ok? Enn kouran der, se enn plas. Savedir ke sak mo, li pou donn enn definision spesifik de sa gran mo la. Mo espere zot pe kapav konpran mwa. Amen. Mintnan, le mo, mintnan, nou pou al rant dan le mo de praise. Le mo praise, ena plizier, ena wit signifikasion. E mo pou dir zot enn zafer, pa inkiet zot, e mo ena li isi, e alafin di mesaz, nou pou ekrir tou sa bann komanter la, pou zot kapav gagn li an ekri. Pa gagn traka li, parski mo pou al rant an detay vreman profon lor bann mo ebre. E mo pou eple li, seki pe kapav pran not, pran not, sinon, les li, larg li, ekout, sinpleman zis ekoute. Alafin di mesaz, mo pou demann bann la nek pou ekrir sa bann mo la, lerla zot kapav pran not, e li boukou pli fasil. Zot pe konpran? Parski mo ena li isi, e li boukou pli fasil. Ena wit signifikasion de praise. E zot pou trouve ki sak wit ena enn bout ladan ki pou ed nou pou nou kapav loue, ador Bondie. Mintnan, tann mwa bien, la louange, l'adoration, c'est la chose ki Die li atann de nou. Se enn sel kiksoz, pena lezot kiksoz. Met sa bien dan zot panse. Pena lezot kiksoz ki ou kapav donn Die. Se selman ou louanz ek adorasion. Savedir ki li vinn la primordial, li vinn nimero enn pou mo kapav ofer a Die. Amen. Linportan se lofrand. Mintnan, nou pou koz sir lofrand ki nou kapav ofer a Die. Mo met boukou lanfaz sir sela parski mo pa le personn sorti san konpran seki mo ena pou dir. Parski ninport ki legliz ki to ale, ninport ki plas ki to ale, dan ki kwin lemond to ete, pa atann pou al dan enn legliz pou loue, adore. To lavi bizin vinn enn stil de louange et d'adoration. Amen. Mintnan, nou, à la fin de notre message, nou pou ekrir li pou zot kapav pran not. Le premier mot de louange, praise, veut dire hallah, H-A-L-L-A-H, veut dire kriye ver Bondie. Mintnan, tann mwa bien. Ki sa ve dir kriye ver Bondie? Pardonn mwa, mo koz li fran. Si ou lekip, li gagn enn gol, li met enn gol, ou pa leve de ou sofa avek lenerzi, ou kriye, li form parti de la louange. Se osi nou apel sa hallah. Veut dire scream for the Lord. Kriye pou to Bondie. Boukou de fwa, nou trouv nou dan legliz, nou gagn enn kontex, kouma dir kelkepar, nou trouv nou kelkepar enn tipe dan enn kwin, nou pa anvi dir kiksoz, nou trankil, nou per pou tap lame, me non. Me si to pe kapav sote, kriye pou enn lekip football, To bizin kapav fer li pou to Bondie. Nou apel sa Hala. Deziem, nou apel li Yada. Yada vedir, kelkepar, Yada, YADAH. Yada, pa gagn traka, si pa pe gagn letan pran li alafin, nou met li bien an detay, zot kapav pran not e zot ekrir li. Yada vedir mo lev mo lame, apel sa extended hands. Kan nou pou vinn dan laprezans de Die, nou pou vinn glorifie le nom de l'Eternel, mo ankor avek lalouanz, se ke nou bizin ena enn lame ki leve. Pardonn mwa, ena de soz ki bann la finn dir antan enn om de Die, mo fer fas a sa. Bann la dir mwa, frer, mo anvi asize pandan lalouanz, ladorasion. E osi, frer, mo anvi res trankil, mo pa anvi lev mo lame. Mo deza trouv plizier kretien fer la. Me azordi, nou pou al gete pa mwa, nou pou al gete ki Labib dir. Labib dir Hala. Hala vedir mo kriye pou mo Bondie. Labib dir Yada, se ki mo lev mo lame, mo glorifie mo Bondie. Savedir ke kelkepar, lev sa lame la, retir latimidite, car il est écrit, Dieu nous a pas donné un esprit de crainte, mais de force, d'amour et de sagesse. Trwaziem, nou ena Barak. Barak vedir kelkepar, mets-toi à genoux, to kneel, ok? Li vedir osi enn benediksion. Le livre de Job, chapitre 1, verset 21, li dir kouma Dieu donne, Dieu reprend, ki so nom li et. Let his name be praised. Sa mo praise la vedir, let his name be Barak. Vedir kelkepar, let his name be praised, vedir ki mo pou imilie mwa, mo pou met mwa azenou pou glorifie, pou loue, ador mo Bondie. Amen. Nou apel sa Barak. E nou ena osi katriem, Tehila. Tehila, TEHILLAH. Tehila, si enn zour enn kikenn ena enn zanfan, li kapav apel li Tehila. Tehila vedir sant enn nouvo sante. Amen. Sing a new song. Amen. Li inportan de konprann ke Labib dir, chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Mo ankouraz sakenn, si ena bann worship leader pe get nou, introdwir bann nouvo san, me selman res fixe avek mwa. Mo ena enn konsey pou donn zot alafin di mesaz. Amen. Pou ki zot kapav servi sa, pou zot kapav amenn zot lavan. Katriem, sinkiem, nou ena Zamar. Zamar vedir kelkepar, mo pran enn instriman e mo zwe. Amen. Zamar. ZAMAR. Savedir pluck the strings of an instrument. Savedir mo pran enn instriman a kord e mo zwe avek li. Kelkepar, sete David. David ti ena enn instriman a kord, li ti pe zwe. David was Zamar. Li ti pe pran sa, ti pe ador so Bondie. Amen. Siziem, nou ena Toda ek Shabach. TODAH, epi Shabach, SHABACH. Tann mwa bien, pa gagn traka, alafin di mesaz, nou pou met tou sela. Vedir, mo kriye, mo adres enn sakrifis de louanz avek enn lavwa ki for. Mo anvi soulign enn lavwa ki for. Li inportan pou ouver to labous pou ador to Bondie. Parski tou seki Die finn fer, li inportan pou glorifie li, pa res trankil. Amen. E li inportan de kelkepar elev le nom de l'Eternel. Amen. E kelkepar, mo extrememan kontan dan legliz de Seal Church, kan zot vreman, kan zot adore, zot kouver bafoul, zot kouver tou zafer, pa tann personn, parski zot ador zot Bondie. Que Dieu vous bénisse. Amen. Tap enn ti lame pou legliz de Seal Church. Amen. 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 Gloire à Dieu. Setiem, nou ena Alelouya. Alelouya vedir kelkepar, nou ariv enn pwin, tann mwa bien, li extrememan inportan. Halel. Alelouya. Halel vedir kelkepar, ariv enn pwin kot mo rann momem ridikil. Zot pou al konpran. Zot pou trouv dan le liv de Psaume kot plizier fwa, tann mwa bien, David finn dir Alelouya. Eski zot rapel lepizod kot David ti loue, ador Die, kot so madam ti mepriz li, finn dir li koumsela, to'nn rann twa ridikil. David dir koumsela, rann mwa ridikil, pa fer nanye, me mo pou ador mo Bondie. Se sa azordi ki kelkepar, kan to rant pou ador, pou glorifie le nom, pou selebre, mo ankor sir, mo pa ankor rant dan worship, mo ankor sir praise, sa vedir ke mo donn bann louanz, fode pa mem mo rann mwa ridikil. Si enn dimoun pe get mwa, mo pe tap mo lame lao, si kelkepar mo pe loue, glorifie, mo met mwa azenou, pa fer nanye, mo pe fer li pou mo Bondie. Amen. Li inportan. E osi, Alelouya, louya, louja, ki mo apel li an ebre, louja, vedir to God. Savedir ke mo prostern mwa, mem mo aksepte rann mwa ridikil pou mo Bondie. Sete exakteman seki David finn dir, e zot kone kouma Die finn dir David. Taler nou rakont listwar de David. Homme selon mon cœur, ki pou akonpli tout lavolonte. E osi, witiem, nou ena lemo Makal, MAKAL, ok? Pa gagn traka, alafin, nou pou ekrir tou. Res konekte, zot pou trouve, nou pou azout sela lor enn comments, zot pou gagn tou alafin, e nou pou trouv li ki vreman inportan. Makal vedir danse, mem kelkepar mo kapav bouze, pa vedir enn dans extravagans, kraz partou, pa sa ki vedir, me enn dans spiritiel. Mo kapav bouze pou mo Bondie, mo kapav osi, makal vedir to twist, mo kapav bouz mwa anplas, me mo glorifie le nom de l'Éternel. Que tout ce qui est en moi adore Dieu, le livre de Psaume 150. Amen. Nou finn koz wit pwin. Amen. Nou finn koz sa wit pwin, sa wit pwin la, il parle de la louange. Amen. Mintnan, nou finn konpran la louange se kwa, me se kwa ladorasion? Amen. E ladorasion, seki pe pran not, ekrir. Nou finn dir, nou finn separ li. Mintnan, nou rant de kote ladorasion. Ladorasion vedir shacha. SHACHAH, ok? E kan nou dir li an ebre, on dit pas sacha, on dit shakha. Shakha, ok? SHACHAA, ok? Li vedir mo alonz mwa devan Die e mo donn li enn loner ki li merite antan ki personn. Amen. Le mo angle, se to ascribe worth to a person. Ladorasion vedir, shakha vedir kelkepar, mo onor sa kikenn ki mo pe lev ver li la. Setadir ki mo ascribe worth to a person. Setadir ki mo imilie mwa devan Bondie e mo dir li komie li gran, komie li bon e komie mo kontan li. Mintnan, la diferans ant la louanz e ladorasion. Tiombo, tou bann ansien e tou bann kikenn get mwa. La diferans ant la louanz e ladorasion, li pa vinn lor vites de la mizik. La louanz e ladorasion ena enn stil de mizik ki vinn par deryer, me selman la louanz e ladorasion, li diferansie par de parol. Amen. Mo kontan ador twa, mo kontan loue twa de tou seki to ete, tou seki to fer, sa se ladorasion. Ena enn lot, se dir, mo tap mo lame, mo donn li laglwar. Sa se enn louanz, parski mo pe glorifie li pou seki linn fer pou mwa. Ladorasion, se ki mo pe dir li komie li bon, mo kontan li, mo anvi ador twa, to gran, to merveye, to siprem, mo dezir twa, sa se tou le soz de ladorasion. Amen. Mintnan, azordi, nou finn konpran la louanz, ladorasion, me mintnan, mo pran lexanp d'enn kikenn. Me azordi, mo partaz sa, silvouple, avek boukou lamour. Pa fer sa vinn enn doktrinn. Mo pou partaz sa avek bann ti resers, bann kiksoz ki Die finn grandi nou, bann serviter de Die. Nou kapav trouv li. Mintnan, nou pou al trouv louanz, ladorasion dan lang de David. Pardon. Setadir ke nou pou pran plas David. E nou pou al konpran la louanz, ladorasion. Pou mwa, Die ti dir de David, mo extra kontan sa, parski pou mwa, la pli grann soz ki enn zour, ena de soz, de kikenn ki emervey mwa dan laparol de Die. Die finn dir de Moiz. E Die dir koumsela, dan Labib, finn dir, Moïse était un homme plus humble qui existait sur toute la surface de la terre. E pou mwa, se enn tit, amen, ki Die finn donn a Moiz. E Die finn donn osi David enn tit, li dir, homme selon mon cœur, ki pou akonpli toute ma volonté. Me koman se fait-il ke Die finn trouv David koumsela? Me si nou pou rant dan soulie David, dan dialog morisien, nou pou al konpran. Mintnan, nou pou al elabore ki David ti ete e ki nou pou al konn so sekre. La premie soz, se ke malgre ke David ti enn peser, malgre David ti komet ladilter, Die finn dir ke se lom ki mo apresie li. Amen. La premie soz, se ke, tann mwa bien, sa pou ed zot. Ekrir sa, e sa pou ed zot pou loue, pou ador Bondie. La premie soz, nou pe dir li di perspektiv de David. Konpran mwa bien, se pa enn doktrinn, me se, apel sa enn mind opening. Nou pou ouver nou panse, mo pou dir zot koumsela, aksepte sela, koumadir kelkepar, li pou ed zot pou zot kapav pli konpran. Amen. La premie soz, se ke David ti kone ki Bondie kontan. David ti kone ki Die kontan. Die, tann mwa bien, Die ti kre a heavenly host dan lesiel. Ti kre Lucifer pou kondir lalouanz e ladorasion, parski Die ti enn Die e li touzour enn Die ki kontan lalouanz e ladorasion. Parey koumadir kelkepar, mo pran lexanp, si, koumadir, enn garson ek enn tifi, mintnan zot pe konn zot kamarad, koman kelkepar sa garson la kapav inpresionn sa tifi la ou sa tifi la inpresionn sa garson la, li fer li enn kado d'enn kiksoz ki li kontan. Parski se so lamour ki pe pous li pou fer sa. Parey ki azordi, mwa osi, mo ena mo madam, e kelkepar, mo anvi fer kiksoz, mo pou fer kiksoz ki li kontan. Mo pou amenn sa koumadir kiksoz ki, parski David ti kone ki Bondie kontan. E mo anvi dir zot ke Die, li extrememan kontan lalouanz e ladorasion. Amen. Deziem kiksoz, se ke sa, se enn persepsion e de soz, mo anvi dir li, nou deza ansegn sa, ke kelkepar, David ti kone ki marke dan lesiel. Poukwa, frer, ki ou gagne? Parski kelkepar, David kone ke ti ena Lisifer, e Lisifer finn tonbe, e bann anz desi. Kelkepar, ena enn plas vid dan lesiel, e kelkepar, li kone ke Die, mintnan, tann mwa bien, du perception de David, of David perception, David kone ki ena enn plas vid dan lesiel, e David kone kouma pou ranplas sa. Amen. E pou mwa, personelman, following this, mo ti anvi dir kelkepar, mo kapav dir li koumsela, indirekteman, ke kan Die, tann mwa bien, selon sa, kan Die anvi louanz, adorasion, Die get lor later. Akoz sa ki li inportan ki nou ofer nou louanz, adorasion. Mo pa pe dir ki dan lesiel pena bann anz ki pe adore. Non, ena dezanz. Labib dir klerman dan le liv Lapokalips ki ena dezanz ki dir nwit e zour, "Holy, holy, holy unto the Lord." Me selman ena kiksoz, se ke Die osi interese pou nou de regarde ver later pou lalouanz, adorasion. David finn resi gagn sa sekre la, e mo kapav dir li, drwa dan le mil, David finn kone e David finn tape, boum! E se sa ki finn kre azordi enn gran kiksoz pou David. To anvi amenn enn vi de viktwar azordi, enhance, ENHANCE, enhance to lavi de louanz, dadorasion. Sa pou pous twa pou amenn twa dan enn lot nivo ki vreman inportan. Katriem kiksoz, tann mwa bien, le liv de 2 Kronik 7, verse 6. Li dir, David finn kre bann instriman de mizik. David finn kre bann instriman de mizik kan Salomon, e zot tou konn le liv de 2 Kronik 7, 14, "Et si mon peuple, ce qui est invoqué mon nom", e nou tou nou konn sa par ker, me le liv de 2 Kronik 7, 6, zot get kelke verse lao, David, kot Salomon finn amenn so papa, so bann linstriman ki finn kre pou ador Bondie. Azordi, David ti telman, le mo exak, pardonn mwa, pardonn mwa pou le sa, David was so fond of God, FOND, ki kelkepar li finn kre bann linstriman, li finn fer tou parski so latansion ti ver Bondie, loue, ador so Bondie. E azordi, kel vi de viktwar, si to ena enn Goliath devan twa, David finn sant enn shan dan le liv de Psaume 23. E se enn shan, li finn dir, "L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien." E kelkepar, kan li finn trouv fas a Goliath, ena bann shan ki mont dan so leker, e li finn gagn laviktwar. Se le sekre de David. Amen. Nou finn tous enn tipe David, e azordi, mo ti anvi azordi, tou kikenn ki pe tande, ki nou kapav vinn bann David modern pou Bondie dan sa bann dernie tan. Bann kikenn ki kre bann linstriman, bann kikenn ki sante, bann kikenn ki kone ke Die interese avek lalouanz e ladorasion de son pep. E azordi, tann mwa tou bann ansien, tann mwa tou bann zenn, tou bann zanfan. Die pran plezir kan nou loue, ador li. Ou lavwa kapav kouma ete, ou linstriman kapav kouma ete, me devan Die, se enn gran kiksoz. Parski, poukwa? Parski le shan, se enn kiksoz ki sort dan leker. Amen. Laplipar de fwa, mwa, mo pa enn kikenn, mo pa kone, mo pran li koumsela, enn kikenn li broken hearted, li gagn problem avek kikenn ki li kontan. Li tann enn sante dan lemond ki kapav pe dir sa sante la, li pe koz de so lavi, so larm koumans koule. Poukwa? Parski le shan tous le cœur et le chant sort, c'est la voix du cœur. La musique et le chant, c'est la voix du cœur. Il parle de notre cœur. Il parle pour nous. Amen. Il est important de comprendre cela. Maintenant, tou bann kikenn ziska sa ler la, la, ziska aster la, la, zot konpran se kwa lalouanz, ladorasion. Zot konpran, pardon, kifer bizin loue, adore, se kwa louanz, ladorasion, kifer bizin ador Bondie, e nou finn osi trouve ke David, poukwa Die finn apel David homme selon mon cœur, e ki nou kapav e akonpli tou so volonte. Mintnan, nou finn resi ariv la, e mintnan mo finn ekrir isi dan mo papie ke Die anvi koz ek bann ansien ki mo fini dir. E mintnan, nou pe anvi azordi elabor, nou pre pou termine dan enn dizenn de minit. Me nou pou etabli enn lord. Nou pou etabli enn direksion pou ki sa pou ed nou azordi. E azordi, bann ansien, mo redir zot, Die, atraver de se mesaz, Die anvi dir zot, zot ena enn gran valer devan li. Die kontan zot, e Die finn dir, mo finn trouv tou seki to finn fer. E se enn rezon poukwa Die anvi rasanble tou so bann ansien dan sa dernie tan la, pou loue, ador so Bondie de tou so leker. Amen. Mintnan, de trwa kiksoz ki nou bizin konpran e nou met nou zorey. Mo finn ekrir li la an angle, we must pay heed to. Nou bizin ed sa pou nou kapav konpran, pou nou al delavan. La premie soz, se ke nou pou al aprann le bonn abitid. Ekrir dan zot papie, le bonn abitid ki pou ed zot pou loue, pou ador Bondie. Amen. La premie soz, se ke louanz, adorasion, li pa koumans dan legliz. Louanz, adorasion, li koumans alamezon. ki zot kapav met enn chan de louanz, adorasion. Les zot zanfan, zot fami anglobe ek sa louanz, adorasion la. Pardonn mwa, just downloaded from heaven. Olie de met bann fim ou bann serial, ou pe roul ou loto, ou pe kapav met bann sante dan lemond, seki pou vinn ladan, li pou rant dan ou panse, pou rant dan ou leker. Lerla ou leker pou ena bann kiksoz ki pa vinn de Die. Me dan ninport ki sirkonstans ek bann moman, ke se swa lamezon, kot ou ete, ki ou pe fer, met bann chan louanz, adorasion. Les zot sante, ador Bondie, ki sela li vinn enn parti de ou lavi. Se pa legliz ki ou dwe adore, me se alamezon. E osi, si ou anvi ou bann zanfan grandi dan enn bon fason, anbom, kouma dir, le mo exak, se mo pran enn parfin, mo vini, mo zet sa dan lasam, mo ranpli sa lasam la de sa parfin de bonn oder la. Amen. Seki nou kapav fer azordi, se ke anglob, ranpli ou lakaz avek louanz, adorasion, e ou zanfan pou grandi dan labonn semin, dan le bon semin, pardon. Deziem kiksoz, tann mwa, la mo pou souligne. Nou finn remarke osi antan bann serviter de Die ki ena boukou de personn vinn legliz zis avan predikasion. Amen. E azordi, li pa korek. Parski li inportan, tann mwa bien, louanz, adorasion, li apartenir a Die. Nou finn travay tout enn semenn. Nou finn bloke tout enn semenn. Me le zour di Segner, pou nou, le zour di Segner, se dimans. Kan nou pe vini dimans, nou bizin santre pou donn Die le meyer. E li inportan ki nou pa rant omilie. Amen. Li inportan de konprann ke ti ena le parvi, le lie sin e le lie tre sin. E dan le parvi, se enn moman kot tou dimoun zwenn. Le lie sin, se enn plas kot nou koumans ofer nou bann ofrann. Epi le lie tre sin, li exakteman, se le lie sin ek le lie tre sin, se exakteman kom lalouanz e ladorasion. Amen. Lasoz, se ke li inportan de konprann de pa venir a legliz an retar. Mo ankouraz tou bann kretien azordi. Mo trouve boukou de fwa depi lontan, nou dan le minister, nou finn grandi, nou finn trouv kiksoz, nou trouv boukou de personn vinn legliz an retar. Non, ki to pe vinn ofer a Die? To vinn zis tann laparol? E pardonn mwa pou le mo, mo trouv li ki kelkepar pa'nn finn et ansegne. Mintnan, azordi, to pe resevwar lansegnman. Rant legliz a ler. Si to bizin rant legliz 10 a 15 minit avan, me pa apre. Si to ena enn interview, to pou al toultan avan. Si to ena pou al dan sinema, to pou al toultan avan. Me de venir a legliz, li inportan de rantre a ler, parski li inportan pou nou donn Die seki li merite pou li sa. Louanz, adorasion pou li. Pa vinn an retar a legliz. Vinn a ler a legliz. Vinn pli boner a legliz. E ki to kapav prepar twa. Deziem, sete deziem. Trwaziem, prepar to leker avan to vini. Boukou de kretien nek leve gramatin, nek pare, nek vinn legliz. Non, non, non. Li inportan de konprann ke avan ki mo al ofer mo sakrifis dan letan ansien, ti ena enn preparasion. E azordi, avan to vini, li inportan de prepare. E li inportan, mo pa kone poukwa, lev twa enpe to le matin. Lev twa, parski se le zour di Segner, li apartenir a li. E kan to pou leve, to pou dir, "Segner, vwala, mo pe vinn dan to prezans. Mo pa kone ki to'nn rezerve pou mwa. Me azordi, mo vinn dan to prezans, Segner Die, ed mwa. Mo kapav elev ver twa mo ladorasion, mo louanz." Lagratitid, nou apel sa thanksgiving, nou apel sa. Nou apel sa yada, nou apel sa toda, nou apel sa the thanksgiving, nou remersie Die. Li inportan de venir a ler a legliz. Please, mo demann tou bann kretien apartir de azordi, pa rant omilie ladorasion, ou kelkepar vinn legliz zis pou pran Lasentsenn. Aret sa. Li pa korek e li pa konvenab, li kontrer. Me azordi ki to kapav vinn a legliz boner pou to gagn to louanz e to ladorasion. Trwaziem kiksoz, mo finn dir prepar leker. Katriem, vinn pou donn Bondie. Pa vinn pou zis pran. Kan to vini, prepar twa pou donn Die. Remersie twa pandan set semenn, reflesi, to ti kapav mor, to ti kapav et anpwazone, to ti kapav et touse par bann kiksoz, me Die finn gard twa. Me vinn pou donn Bondie kiksoz. Prepar twa pou donn Bondie kiksoz. Se la katriem soz. Sinkiem, kan to vinn donn Bondie, donn Bondie le meyer. Silteple, pa pans kan to pe loue, adore, to pe pans A, to pe pans B, to pe pans diri, to pe pans program. Pardonn mwa, se pa lafason de fer. Kan to vini, pa bliye ke Die, la, mwa, mo kapav trouv ou pe loue, pe adore, me Die konn leker. Please, kan ou vini, res santre ver Die. Donn Bondie le meyer. Se la sinkiem soz. Siziem, tann mwa bien, mem to feb, to finn et abati ou dekouraze, to bizin konn aprann done. Le liv de 2 Samuel 24, 24. 2 Samuel 24, 24. Li dir nou koumsela, David dir koumsela, "Mo pa pou ofer a Die enn kiksoz ki pa kout mwa nanye." Le liv de Habakuk, li dir, malgre dan letab pena bann zanimo, malgre lavi pa pe donn bann frwi, me mwa, mo pou rezwir mwa dan Leternel, le Die de mon sali. Azordi, li inportan de konprann kan to vinn legliz, pa atann kan tou korek ki to pou loue, ador to Bondie. Non, se fo. Me kanmem, omilie de to tanpet, bann moman de sirkonstans, se lamem ki to resours twa. Pou mwa, dan sans sa, legliz, nou dir, le louanz, ladorasion, se koumadir enn feeling, nou vinn resours nou la. Nou vinn antann, nou vinn legliz lamem, nou vini dimans, nou vinn repran lafors pou tout enn semenn ki ena a venir. Azordi, eski to pe pran vreman konsiderasion to lavi spiritiel? Li inportan azordi. Amen. E si nou ariv siziem, setiem, to bizin donn lenerzi neseser. E koumadir kelkepar pa vinn dan legliz, kelkepar, e asize, pa partisipe. Boukou dimoun tann mwa dir, mo pa kontan sa dimoun la sante, mo kontan. Non, non, non. Se pa twa a swazir ki pe sante. Kan to vini, mizisien bon, pa bon, lamizik bon, bafoul bon, lamizik, non. To bizin lev to louanz, to ladorasion. Se sa ki primordial. Amen. Li inportan de met tout se soz de kote. Ayo, mo gagn problem avek sa worship leader la, mwa pou sant pou li, mwa. Ou pa pe sant pou dimoun, ou pe sant pou Bondie. Met sa de kote kan ou vinn dan mezon, dan lamezon de Die, ou pa vinn pou A ou B ou C. Paster inn kriye ar mwa, koz sa mo pa pou sante. Be ki paster la pou anpes ou sante? Swa ou pe sant pou paster la, swa ou pe sant pou Bondie. Sing to God. Die pa'nn fer ou nanye, lev ou lavwa, donn li enn bon ladorasion. Amen, ek enn bon louanz. Amen. Mintnan, siziem, mo ariv setiem, witiem. Li inportan mintnan mo koz avek tou bann lider. Amen. Mo anvi koz ek tou bann lider e mo anvi dir zot sa. E azordi, se sa ki Die pe parl a tou bann lider, a tou bann serviter de Die, bann om de Die. Mo pa kone a ki sela li et adrese. Bann ansien finn et mi akote, e bann nouvo kan finn pran, finn amenn kelkepar enn clash kot bann ansien pa pe kapav catch up. E li inportan ki kelkepar ki ena enn lord, e kelkepar se sa ki Die anvi parl ek bann ansien. Zot lapriyer finn monte, zot parol finn monte, e Die finn avoy se mesaz pou ed zot. Amen. E mo kone li difisil pou pran bann nouvo sante kan zot, zot ena enn stil de fer. Mo anvi koz ek tou bann lider de legliz, ki ke se swa kot ou ete, mo pa kone a ki se mesaz li adrese. Azordi, nou bizin trouv enn zis balans pou amenn bann ansien de legliz ek bann nouvo. Mo pa kone si pa par semenn sant inpe bann ansien, e enn semenn ou sant de sante ansien ek de sante nouvo, amenn zot ansam, parski si pa ti ena sa bann ansien la, pa ti pou ena legliz. Amen. Li inportan de met labalans. Pa nek sant tou bann sante nouvo kot kelkepar, tann mwa bien, bann lider, please, pou lamour de Die, pa gagn mwa mango zordi, me li inportan de konprann. Laba kan ou vinn dan legliz, ou pa vinn fer enn show. Ou pa vinn sant pou ou. Ou bizin pran tout legliz, met zot ladorasion, amenn sa ver Die. Amen. Mo pa kone a ki sela li et adrese, si li pe adres a enn legliz spesifik swa enn kikenn, parski Die, si li anvi dir twa sa, Die anvi ki to fer le meyer. Me li inportan ki to pran, to amenn enn lider so travay, li amenn tou dimoun ansam. Li pa kre enn separasion, me li amenn tou dimoun ansam. Neviem, mo termine, li inportan de konprann ke lalouanz e ladorasion, li bizin vinn enn kiltir pou twa. Li bizin vinn enn kiltir pou legliz. Li bizin vinn enn kiltir dan lasosiete. Amen. E ki azordi, bann ansien, repran. Si to kelkepar, li inportan de konprann bann lider, bann ansien ki kelkepar et delese atraver de bann tro nouvo san, mo demann zot, retourn enn tipe enn ou de san par semenn ek sa bann ansien la, reamenn zot, parski zot osi anvi loue, ador zot Bondie. Se enn mesaz damour, please. Mem zot kriy ar mwa, zot pa kontan mwa, pa fer nanye. Me selman, silvouple, pa bles sa bann ansien la, parski zot bizin sa sipor de la nouvo zenerasion la pou kapav ale. Die kontan zot, bann ansien. Mwa, mo tap enn gran lame pou zot, parski si zot pa ti la, mo pa ti pou la. Die beni zot boukou, boukou, e Die ena enn lamour extrememan profon pou zot, e Die anvi dir ki li kontan zot, ki Die so laglwar li dan zot lavi. Amen. Mo termine e mo amenn lakonklizion. Amen. Mintnan, lakonklizion, li koumsela. Inn ariv ler mintnan pou ador Die de tout to leker, de tout to lam, de tout to lafors e de tout to lespri. Li inportan de fer sela. Li inportan mintnan pou donn Die seki li merite. Li inportan mintnan, le liv de Psaume 150, "Let everything that have breath praise the Lord." Li inportan pou ki tou dimoun ki enn kretien, inn ariv ler pou li kapav oriant limem, parski Die extrememan kontan lalouanz e ladorasion. Ou pa ti kontan enn zour ou laniverser, enn kikenn vini donn ou enn zoli kado ki ou ti anvi gagne? ou pa ti pou kontan, me Die dezir. Die, son aniverser, se toulezour. Amen. Seki inportan, de oriant twamem e de dir a Die de tou to leker komie to kontan li, donn li so louanz, ladorasion ki li merite toulezour. Amen. Mo ena enn zoli verse ki mo ti pe etidie, e sa finn fer momem dibien, omilie de sa pandemi la, omilie de bann sirkonstans ki difisil, e li vreman apropriye, mo terminn sela. Le liv de Exode 23, verse 25. Le liv d'Exode 23, verse 25. Regard ki li dir, Exode 23, verse 25. Vous servirez l'Éternel votre Dieu, et il vous bénira, et bénira votre pain et vos eaux. Et j'éloignerai la maladie du milieu de toi. Le version anglaise, li dir, "Worship the Lord your God, and his blessing will be with you on your food and water, and he's going to take away sickness from you." Amen. La version française, li dir, "Servirez", la version anglaise, li dir, "Worship", loue, ador Bondie. E li pou beni to dipin, to delo, e li pou elwagn lamaladi de twa. E azordi, mo koz ek tou bann kretien. Aujourd'hui, la clé de la victoire sur ce pandémie, aujourd'hui, c'est la louange et l'adoration. Amen. Mo finn termine azordi. E azordi, mo anvi ankouraz zot, azordi kot zot ete, de loue, ador Bondie, glorifie le nom de l'Éternel, magnifie ce saint nom, glorifie ce nom parski ladan mem ena lafors. Amen. Pa bliye, ena pwisans dan lalouanz, ladorasion. Pa bliye, lalouanz, ladorasion finn zet le mur de Jéricho. Lalouanz, ladorasion, e kelkepar, li finn donn laviktwar, amen, de pep Izrael sur so bann lennmi. Amen. Pa bliye ke lalouanz, ladorasion, kot la Pol e Silas, kot la ti pou et livre, zot finn gagn laviktwar. Ena pwisans dan lalouanz, ladorasion. Ena enn ti verse osi, kot la Labib osi montre nou ke Zezi Kris mem, avan ki li mont a lakrwa, mo pe rod le verse, e mo vreman krwar se dan le liv de Levanzil, kot la, e avan li mont a lakrwa, zot finn ale, zot finn rasanble, zot finn sant enn imn ansam, epi zot finn al o Mont des Oliviers. Amen. Kot la, nou trouv sa, si mo pa tronpe, se dan le liv de Mark 14, mo finn ekrir li kelkepar, mo kapav finn met li an derout. Me li inportan de konprann kot la, Zezi Kris finn mem finn zwenn so bann disip, zot finn sant enn sante ansam, epi Zezi Kris finn al o Mont des Oliviers. Dir ena pwisans dan lalouanz e ladorasion. Nou finn termine se swar e mo vreman krwar ke se mesaz finn depoz dan zot leker. Mo anvi rerasir tou bann ansien, Die kontan zot, Die beni zot, e osi tou bann nouvo, tou bann nouvel, e osi mo anvi ankouraz tou bann leaders ki zot kapav fer se travay se dernie tan. Inn ariv ler pou montre sa pep la komie li inportan de loue, d'adore, komie bizin montre zot lamour anver enn Die ki gran e ki merveye. Amen. Vwala, nou finn termine, on va rendre grâce à Dieu. E zis apre le mesaz, tou sa bann kiksoz ki nou elabore la, yada, toda, nou pou met li, e zot kapav pran not e zot ekrir li lakaz, sa pou ed zot boukou. On se voit juste après, e osi nou pou rann gras a Die, e mo pou fer lezanons dan kelke minit, dan le nom de Jésus-Christ. Nou rann gras a Die e ki Die kapav beni sakenn dantre nou. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo vinn devan twa. Mersi pou lavi, ta gras, ta pe, ta zwa, to lamour. Mersi pou le moman nou finn pase. Papa, mo priye twa pou enn liberte, enn transformasion dan lavi di pep. Mo priye twa pou enn lot nivo spiritiel. Kot le Papa, lalouanz, ladorasion pou vinn enn pwin prinsipal pou ton pep. Kot zot pou grandi, zot pou al delavan. Papa, ed zot. Segner, ke se mesaz, li pa enn mesaz ki ofanse, me enn mesaz ki ouver zot panse. Papa, mo priye pou to lagras ek to lamour, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mersi, Segner Die. E nou tou nou dir, Amen, amen, amen. Vwala, e mo resanti kan mo pe priye, e azordi, ena enn legliz ki pe gagn boukou de difikilte, mem ki al divize ant enn clash ant bann zenn ek bann ansien par rapor a lalouanz e ladorasion. E ke Die kapav servi sa bann parol la pou ed zot pou resoude. E azordi, set parol pe tous lavi de sa lider la, please, silvouple, pou lamour de Die, pa les enn legliz kase, me soud li, e ki pa les enn issue par rapor a lalouanz, ladorasion, me amenn legliz la ansam. Mo pa kone poukwa, me Die ena enn mesaz spesifik par rapor a sa bann personn la. Amen. Vwala, nou reynion finn tir a sa fin, e mo fer lezanons. Les annonces sont comme suit. Les annonces sont comme suit. Dimans matin a 9h30, nou pou gagn louanz, adorasion direk de legliz, e mo pou demann zot, silvouple, pou lamour de Die, konekte zot pou nou kapav gagn louanz, adorasion. E zis apre sa, nou pou kontign live, e nou pou kontign live avek lapredikasion e osi le saint repas du Seigneur e ki nou kapav et beni au nom de Jésus-Christ. On se voit dimanche matin à 9h30. Soyez au rendez-vous, que Dieu vous bénisse. E nou finn fer enn administrasion, ladministrasion pou pran kontak avek zot de sakenn so tour pou vinn legliz. Que Dieu vous bénisse et que la gloire de Dieu accompagne zot. On se voit et que la grâce de Dieu vous accompagne. Amen.